Bueno, pues hoy es el gran día. Estamos ya preparados aquí, esperando para embarcar y hacer cosas nada más, a ver qué tal se da. Bueno, pues nada, ya estamos aquí montados y puestos para zarpar hacia la isla de Tabarca y nada, vamos a ver qué tal. Por cierto, esto de la barba es para tener un look más marinero, ¿eh? What I believe in.